Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Kaniting aldo ngeni pagmasusyan taya pu ing kafiestan ning Santo Niño. Kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala naman pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, Celi Francisco Zeller and family, John Vincent and Angelica Torres and family, Genevieve Dungca. Para king special intention da ri Ditz and Lita David and family, Paul Pilau, Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, at Villamor and Rizalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Felipe Fajardo, Mark D. Selner Bayani, Elmi Ronquillo, Susan Simbilio, Brother Pat Ahos, at Feli Ortega. Para karing sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na ring kaladua da ri Ramir, Elpidio, Domingo Senior, Domingo Junior, Lizelle, Alfredo Senior, Father Aristotel, Bernardito, Barbara Angel, Angelita, George, Ernesto, Belen, Mario, Pedro, Maxima, Victoria, Maribel, Rodel, Eleuteria, at Simplesio. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiestan ning Santo Niño, misusundu nang paganaka kekatamu ning Santa Iglesia, king kaluguran na katamu ning Apung Ginu. At iti ing susi king kayarian na ning banua. Sadya tala ring sarili tamu king pamakiarap king Ginung malugud kekatamu, aduan tamu ing kayang kapatawaran ampong sikanan. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Ginu, pakalulu. Kristu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios, agyaman king kababa ning keyang pangatau. Asamban mi ya santing mayupaya ming Ginu, agyaman king kayna ning keyang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat ming pusu. Saupan mu kaming salubung king aligaga ning metung a Anak, at tanggapan mi sana ing kayablasan a mipangaku karing mapakumbaba. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela. Antimo ing tula da ring tau, neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da, keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At iya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipe ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Sablang sikoti ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Sablang Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka. O meto yatu, purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Midalit kayung kapurian king Ginu. Manigtigan kayung lira, tiupan yo reng trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katang kanwanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli na niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na katamu, bayu ya pa melalang ing metung ketawan, bang maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud na ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya uli na ning maragul nang ganaka kekatamu king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Yayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, bang lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, bang abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. At i Jesus sinulung ya king beluan at grasya at edad, at iku keni bang tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Manuele ya kekayu. Mamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ding mapilan a tau lalapit da la kang Jesus ding anak, ba na lang itumpak karela ring gamat na, dapot pengamanuan da la ring alagad ding magdala. Inyang apansinan nang Jesus iti, mimua ya. Sinabi na karela, "Paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawal, uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios. Tandanan yu, ing ninumang e tatanggap king pamagari ning Dios, kalupa ning pamananggap na ning anak a malati, e ya milub karin banua." At kinaul na la ring anak a malati, timpak na la ring gamat na king balang metung karela, at benendisyonan na la. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Masayang fiesta nang Santo Niño kekatamu ngan. Iting aldong iti, e ya mu karing anak a mangalati, nune kekatamu ya ngan. Makanyan ya ing imbitasyun na ning Ebanghelyo ngeni. Maging kawangis da ko sana ding anak a mangalati, ban milub kayu karin king banua. Atin ku pung pamangkin, magadua neng banua yata, balik-balikan ke balang Domingo. Anti ngeni, e na ku mipaindatun ning balu kung mikit ke pota. Makayama ya. Pero nung lalawen mu, ane king kalikut, e me alakwan. Kailangan babanten me, tatalnan me, ning kaya bigla ne aluksu. Pota mipukpuk ya buntuk, pota misakin da ya. Kaybat, ala yang pikabsian. Mamangan yang mamangan. Dinan me ngeni, bisa ne naman pinandit. E tutuknang ing kayang pamangailangan keng pamangan. Kakambal ne ning dusing. Pilan mung minutu, tabili me, marusing ne naman. Kailangan imuan me, kailangan dilwan me, kailangan pulisan me, wasan meng alang patugut. Potang akakit ku yan king paunakan ku, kukutang ku, ot sasabian na ning Apung Ginu, kailangan kawangis mi la ring anak. Ding anak a e mu alakwan, ding anak a alang pikabsian, ding anak a kakambal ding dusing. E di kailangan pakiapusan ta la. Ing tutu na niyan, e tanu kailangan pakiapusan. Uling anggang ngeni, makanyan ta pa. Pansinan yu pu, e meko kekatamu itang karakter da ring anak a amanuan ku. E? E mu alakwan, tayu tamu alakwan da katamu. Anggang ngeni pin, kailangan babanten tamu e. Pota, gawa tang kalikutan. Nung e ka makabante, aru, e mu na balu nang panyapta na, diyang atyu ne keng isip, atyu ne keng edad. Mipakaili ku, misan, linabas ku ketang traffic light. Banda karin, Angeles. Atin yang police station, itang traffic light. Pero mag-beating the red light la ngan ding saken. Atin pulis makabatsu, mimisding ya rugu. Makabante ta na, gagawa ta pang matsura. Balamu kung toro metua tamu, kanita ta pa lalung kailangan batsuan. Ala lang pikabsian nga tamu, andyang itamu naman ngeni. Ala tang pikabsian. Ita tutuk nang manyad king Apung Ginu. Balang sisimba tamu, atin kang aduan kaya. Pane kang mangailangan. Dininan na ka last week. Dininan na kang grasya. Uling malalam ing bulsa, bisa ka pa. Nya, ing karanasan ta ngayan, pane mangailangan. E makanyan ing anak, makanyan tamu naman. E man migbayu. Kakambal ning dusing nga tamu. O, agyang itamu naman e. Sinimba ka ngeni, melinis ka kaladua, ot kalwal mu keng pisamban, pilan mung minutu, mikasala na ka na naman. Pilan mung aldo, menagkas na ka na naman, miglaram na ka na naman, migtampalasa na ka na naman. Kakambal ta yata ing dusing, kailangan pupulisan, kailangan patawaran pane. Nya, tutu ing sasabian na ning Apung Ginu, pero e ta na kailangan makiwangis kasi kawangis ta no talaga ring anak. E mu alakwan, alang pikabsian, kakambal ing karungisan. Nya ing masanting a kutang, makananu tang miras banua nung makanyan ing kekatang kabilian? Kasanting nang kutang yan, ne pu. Pero ing pakibatan ning kalino, panaral ne ning Santa Iglesia, ibat king ibat. Miras ka banua, e uli ning sarili mung agyu o dapat. Miras ka king banua, uli na ning lugud na keka ning Apung Ginu. Amen? King lugud ampong lingap ning Dios karin tamu milalabas keng bie. O, te yu pansinan, grasya ngan. E ta man katuliran. King lugud at lingap ning Dios, karin tamu naman miras karin king banua. Diang makananu kang kumudkud ngeni. Pane kulang. Agyang pansinan ye ing anak. Agyang makanyan ya, makayama ya. Balik-balikan me, e ka sasawa kaya. Tutu, e me alakwan, pero alang problema. Batyon me at babanten, 24 hours a day. Tutu, pane yang danupan, pakanan mu ne man, alang patugut. Tutu, pane yang marinat at marusing, pupulisan mu ne man at lilinisan, imuan, didilwan, alang patugut. At kapilan man, e ta sumawa karela. Makanyan ya kekatamu ing Apung Ginu, at sasabian tamu, migit pa kesa kanita. Potang atatangalan tala ring pengaring malugud karing karelang anak, masese, malingap. Akakit ta ing Apung Ginu karela, makanyan ya ing Dios kekata ngan. E sasawa. E da kata alakwan tutu, diang metua ta na, pero ing Apung Ginu, e mamako. Makabante ya, mamantabe. At panayan na itang mabiasa tamu. Ala tang pikabsian, pero e sasawang babie grasya kekatamu. Panayan na, potang sumobra ing grasya tamu, mamie tamu naman grasya karing alang pikabsian. Kakambal taya ing dungis, pane mikakasala. Pero ing Apung Ginu, e sasawang pupulis. Manaya, mamatawad, mimintindi. Kekatamu ngan. Nya, in short, ing Apung Ginu, mayayama ya king tau. Ing tau pane yang kulang, ing tau pane yang marungis, alang pikabsian at e mu alakwan. Pero ing Apung Ginu, e sasawa kekatamu. Ing Apung Ginu, kaluguran na katamu. Ing piyesta ning Santo Niño, o yan pu ing paganakan na kekatamu ngan. Makananu tang miras banua, e pa uli ning kekatamung dapat. Miras ta banua, uli ning kayang grasya, uli ning kayang lugud at pakamal kekatamu ngan. Anya pin ing Santo Niño, e ya mu kabud Niño ne, Santo nga ta banal ya, banal ya ing anak. Banal ya, banal tamu ngan king Ibpa, uli ning keyang lugud at pakamal. Aning kalino sinabi nang San Pablo ngeni karing tau Efeso. Ngana, pasalamat tamu king Dios, kapatad, uling pigkaluban na katang kanuanan, kabanalan. God gave us holiness, ngana, ibat king banua. Pauli na ning kekatang pangayagum kang Jesucristo. Pauli na ning kekatang pamikapatad a penigobra na ning Ginu tang Jesucristo. Ngeni, ing makayama king Apung Ginu, ing mismung anak na, miyayawa ta ngan. Makayama ta ngan king arapan na ning Apung Ginu. Anya, manigobra ing Dios kekatamu ngan. Nganang San Pablo, uli ning ikekayung kanuanan, sundu yu sana iting dapat yung kabanalan. Angga keng ala na kong kapintasan, angga keng atagpuan yu na ing kabanalan. Ngana. Ing metung a anak a mesese a tinanggap lugud karing kayang pengari, 100%, dagul yang mayap, dagul yang banal. Makanyan mu rin ing nasa ning Apung Ginu. Itamung dinakayanan na king keyang lugud at pakamal. Sundu tayang gagambulan ing kabanalan iti. Sundu tayang pasulungan iting kayapan iti karing bie tamu. Santo Niño, anting ding anak, makayama tamu naman king Ibpa, uling anak na kata ngan. Muli sana king kayapan at kabanalan king kekatamung bie, ining kayang lugud at pakamal kekatamu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Bat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ing tula karing kekaming pusu, pauli ning Anak mu kengan, O Ginu, tutulak da kaming manalangin at salpantaya keka. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ulitan taya pu. Ban mika masanting a pamikaintindi, pilatan ding pengari at ding karelang anak. Ban ding pengari, ituru rong makibat para karing karelang sarili, ding karelang anak, at ban ding anak, balikdan dong mitmung kapasalamatan ding karelang pengari. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e mipagkalaman anak, manalig la king paintungul at manakit tula king bie, at ban maging mabunga la karing aliwang paralan. Ban ding kabatingan anak, mipamatulan la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding e bisang mikaanak, o e agyung paragulan ding atyu karela. Saupan no ning komunidad Kristiana. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban ding anak dagul la king kapanatagan at kalingapan. Ban dagul lang mitmung lugud king kapayapan, a ating masabal king sablang malati. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban maging kalupa tala ring anak, abalu tang kalyan ing kekatang sariling importansya, at maging makabuklat ta importansya at king Dios at karing kalupa tang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban mie tamung malapit king Dios, anting karake king pangalibak nang Kristo, at talapagmana king keyang ligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu ming Jesucristo, pakiramdaman mu sana ding panalangin ding pakakalulu ding mangalati. Uling ika ing Ginu mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. kayu ngeni, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryo ning kayanakan na ning kekang Anak. Meging metung ya kekami, king kapamilatan na niting sakripisyung daraun mi ngeni, aibie me sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring kekaming pusu, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapasyag ning kekang lugud. Alang matang menakit king keyang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayayakit ya anting metung kekami. I Kristo ya ing Anak mu bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king kekaming panaun. Dintang ya ba nang iyangat ing sablang bage king keyang sarili, ban abalik ne ing pamisan metung king kabilugan a lelangan at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe, pupuri at kakanta. Ika pin ing banal, Ibpa, ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasa ne at dinuan karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan ko kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, dinuan ne iti karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ibpa, kekami ya ngening gaganakan ing kayang kamatayan ampong pamanyubling mebie. Inya daraun mi ya keka ing tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. At layan ming pasalamat keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu kaniting katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie. Lalung-lalu na ding ngeni tatayran mi king kekaming pamanalangin. Tanggapan mu ngan sa, Ibpa, king masala mung kakarinan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios at Indu mi ngan. Kambe nang San Jose, ing kayang malugud a esposo, kayabe ring kekang apostol, kayabe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Lumapit tamu king Ibpa, itamung kaluguran nang anak, kabang nga tamung manalangin. Ikabus mu ke ngan, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming lugud at malalam a kapanaligan. Pamayapan mu ke ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Malugud tang idake ngeni ing tanda ning kapayapan. Kapayapan. Nyo busal tamu ing pakamalan nang Anak ning Ibpa. Mapalad la ring mayaus kaniting banal a komunyon. Dapot igkas mi ing amanu mi, kumayap na. Katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan, angga king bie alang angga. Amen. ning luput, pamangan ning kaladua, panalangin mi keka, O Ginu. Tinape babie mu patawad, luminis king kasalanan mi. Daralan na ka, Ginu, king dalan ning kaunggaman, sasamban na ka, Dios kung magpainawa king labi mu, ika penaanulan ning yatu at ning sikluban, babasyan ning banua't yatu king matulang galit na, ika, O Ginu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia pinawi mu ing kekeng danup, kambe ning Anak mung mibait king Birhen Maria, parati mi sanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulung king edad, kabiasnan at grasya, at ating kamalayan ing kalugud-lugud ke ngan keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu ngeni. Iting Eukaristia, tiru na kekatamu, pasibayu, anak na kata ning Dios, a lubus nang pakamalan. Ume ko ngeni at isulung yu iting kanuanan at kabanalan a pigkalub ning Dios kekayu ngan. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Adaun ta ning Santa Misa, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.